Хәлыбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, ишиашоу ицо аефир аҿы адырраҭара «Аизара». Аполитикатә партиақәа рхаҭарнакцәа алархәны ҳрылацәажәоит актуалра злоу азҵаарақәа. Уахатәи ҳдырраҭара атема: Аԥсни Урыстәылеи русутә еизыҟазаашьа. Ишәсырдыруеит ҳасасцәа. Беслан Сергеи-иԥа Кәыбраа, апартиа «Амцахара». Витали Шьаадат-иԥа Џьениа, «Аԥсны Акзаара». Беслан Асҭамыр-иԥа Камкиа, «Аиашареи аҿиареи рзы Аԥсны жәлар рфронт». Лев Нурбеи-иԥа Шамба, Аԥсны акоммунисттә партиа. Аԥсны аекономика аҿиара апартиа ааԥхьара рыман, аха урҭ рҭыԥ ҭацәуп. Анаҩс Аԥсны жәлар рпартиа ахаҭарнак Иура Ҭарашь-иԥа Кәыҵниа, Жәлар ракзаара афорум Аполлон Алмасхан-иԥа Гәыргәлиа, Гьаргь Борис-иԥа Габниа, апартиа «Аинар». Абзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу аҩызцәа. Аҩашаҽны, ишыжәдыруа еиԥш, имҩаԥысит Аԥсни Урыстәылеи русутә форум. Афорум азыҟазаашьақәа еиԥшым, асоциалтә ҳаахархәаҩцәа рзыҟазаашьа еиԥшым, урҭ рыбжьара иубоит еиуеиԥшым ахҳәаақәа. Шьоукы ари афорум ахә ҳаракны иршьоит, даҽа шьоукы афорум алҵшәақәа еиҳа еиӷьзар рҭахуп, изааӡари, иҟоуп даҽа шьоукгьы, ари афорум зынӡаск иаҳҭахым ҳәа зҳәогьы. Идеилҳаркаап ҳтелехәаԥшцәа ҳполитикатә партиақәа ргәаанагара. Ишыжәдыруа еиԥш, ари афорум абыжьбатәи афорум ауп имҩаԥысыз. Нас, шаҟа ицхыраагӡоузеи абарҭ афорумқәа Урыстәылеи ҳареи ҳусутә еизыҟазаашьаҿы? Еиҳабы-еиҵбыла ҳалагозар акәхап, ус анакәха, Иура Шьаадат-иԥа, Ҭарашь-иԥа, шәсыӡырҩуеит. Сара сгәанала, са ишызбо ала, абри аҵыхәтәантәи абыжьбатәи ҳәа изышьҭоу афорум аихьӡара бзиақәа аман. Ҳәарас иаҭахуи, уаанӡагьы афорумқәа ыҟан, урҭ зынӡа акгьы ҟарымҵеит ҳәа узҳәом, аха абжеиҳарак Аԥсны ирацәаны агубернаторцәа ааганы аилацәажәарақәа ҟарҵон, иҟарҵон, аха макьана уиаҟара абри ҳанаҭеит ҳәа иуҳәоз даара имаҷуп. Иахьатәи уажә нас абыжьбатәигьы макьана аҳәара цәгьоуп уаҵәы ишыҟало, аха акы узыргәырӷьон, сара избаз, аиқәшаҳаҭра иҟарҵаз аҟны анапаҵаҩрақәа иҟаз. Раԥхьаӡа абри агәам-сам, агәам ақәгара, ари азҵаара Аԥсны даара акрызҵазкуа усуп, иалацәажәоижьҭеи кыр ҵуан, зны аӡә даауеит рҳәеит, зны ҽаӡә инвесторк даауеит ҳәа ацәажәарақәа ыҟан, аха ус аҟны иҟамлаӡацызт. Абыржәы абри афорум аҟны анапаҵаҩра ҟалеит. Сара сахьахәаԥшуала, убри нас анагӡара аиуашәа збоит, анагӡара иур даара акрызҵазкуа усуп. Иара убысҵәҟьагьы инадуҳәало иҟоуп «Славянский мир» ҳәа ргыларатә маҭәахәқәа Аԥсны аҭыжьра ҳәа рнапаҵаҩра иҟарҵаз. Ажәакала, уа ԥшьба-хәба напаҵаҩра ыҟан, рызегь шынагӡахо атәы иахьа аҳәара цәгьоуп, аха ҳәарас иаҭахуи, сара сызлахәу апартиа аганахьалагьы зегь убыс ҳахәаԥшуеит, сара схаҭагьы сахәаԥшуеит, абри абыжьбатәи алҵшәа бзиан, алҵшәа ҟалаҵәҟьар ишахәҭоу, ҳажәлар рзыҳәаны ихәарҭахоит, азҵаарақәа ицәырҵыз уа ирацәоуп, аилахәы-аахәҭрагьы, убырҭ зегьы нас иаҳҳәозар акәхап, сажәа духазар, саҭамыз, сара стәала ари ахәшьара ҳаракыны иахәҭоуп ҳәа. Ҳаракны ишәшьоит, иҭабуп. Беслан, уара иахуҳәаауеи абарҭ абыжьбатәи афорум имҩаԥысызи, нас уаанӡа имҩаԥысыз афорумқәеи зегьы ааиҿырԥшны иуҳәозар, Урыстәылеи ҳареи ҳаизыҟазаашьа, ҳусутә еизыҟазаашьаҿы иабанӡацхыраагӡахо? Ну, ҳәарас иаҭахузеи, афорум аҭахуп аекономика арцыхцыхразы, иуҳәозар, ари аполитика, ари абыржәтәи иҟаз афорум аполитика ҵакы уиаҟара иамамызт, заҟа аекономика ҵакы иаҳа иаман. Уаагьы ирҳәеит, ари апроектқәа, аилаӡарақәа рымаз, ишьақәдыргылаз даараӡа иаҭаху Аԥсынра иатәуп. Аха сара исҳәарц исҭаху уиоуп, алҵшәақәа иаҳа аҽарҭбааны иҟазаргьы алшон. Аха уи амзызқәа рацәаны иҟоуп, иаҳа абри ԥшь-проектқәоуп абри напы заҵарҩыз. Ԥшь-проектк, ԥыхьа хә-проектк акәын иҟаз, ари иахьатәи сынтәала ԥшь-проектк ауп иаҵарҩыз. Аха Уеизгьы ари узырхәыцуа акоуп иара. Избан иаҳа аҽарҭбааны изыҟам, ҳара иҳагқәа рацәангьы иҟоуп, убра аиаша уҭахызар. Аурыстәылантәи иаауа, значит, аекономистцәа, афинансистцәа уиаҟара ҳара ҳапроблемақәа иашаҵәҟьаны ирыздырӡом, ирзеилкааӡом, уи гәыбӷан узрыҭаӡом. Ҳара иаҳҳәароуп иҳагу, иҳабзоу, ҳара ҳҽазыҟаҳҵароуп еиҳа. Афорум амшхак ахьыҭбаау, шәара шәгәаанагарала, ҳара иаҳа ахара ҳамоуп ҳәа ауп ишышәҳәо. Ааи, иҳамоуп ҳара. Избанда, ҳара абри гәыбжьанытә акласс рымҳәо, средний класс, ма абжьаратәи акласс. Абжьаратә класс, да. Абри аҽарҭбааны ирацәаны иҟамлар, ҳара аҳәынҭқарра ԥсыҽхоит. Абри 70% абиуџьет ахь инеиуа ашәахтә егьырҭ ҳәынҭқаррақәа рҿы имаҷу наплакқәа рылоуп излаҟоу. Ҳара макьана уахь уи аполитикахь иҽеила ҳаҟаӡам. Убри аполитика аидеологиагьы аҭахуп иара абри. Акультурагьы аҭахуп. Абри ҳара ҳарҭ зегьы ус ауп ишыҟоу, аҵеицәа, значит, ауниверситет иҭаҳҵоит, нас ианалго иахьцо аҭыԥ рмоукәагьы иҟалоит. Аҵара мацара иахьа иахәаӡом, ихәаӡом ауаҩы. Иахьа иҭыԥ иаԥхьаҟа иара иаԥиҵароуп дышқәыԥшгьы. Абри ҳара идеологиа ҳасабла иҳамазароуп. Абри ҳәынҭқар политика астратегиа ҳара иҳамазароуп. Нас ауп егьырҭ иаауақәо, егьиқәа, нас ҳара иҳарҽеиуеит, нас иахьаҭаху ҳара ирыҵаҳҳәоит, егьырҭ ҳара уаҟара ҳазыҟамҵеит ишаҭахыз ала. Убри ҳәа сгәы иаанагоит, да. Лев Нурбеи-иԥа, шәара шәгәаанагара афорум ахҳәаас иашәҭои? Ари аполитика хәыҷык инацрыҳәаны исҳәоит. Абри Женевски апереговорқәа анцоз Аԥсынтәыла ирымҳәози, иаҳҭахӡам, дара ақырҭцәа ирҳәац рҳәоит, аԥсуаа ҳа иаҳҳәац ҳҳәоит, иаҭахӡам ҳәа. Квицински ҳәа дипломат ӷәӷәак дыҟан, дыжәдыруан, адунеи иԥсахт уажәы ааигәа, замминистр иностранных дел Урыстәыла дыҟан, ус сеиҳәеит сара. Арҭ ирҳәо закәи, иҳәеит, уамашәа ибеит, ихцәажәоз имбози. Аицәажәара аҟны шәеицәажәалароуп, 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 иҳәеит. Урыстәыла дуӡӡа економический форумқәа мҩаԥаргоит аинвестициақәа ааргаразы. Уи зегьы иааибырҳәоз зегьы иалҵт ҳәа, ахаангьы иалҵран иҟам иааибырҳәоз зегьы, аха ҳарҭгьы шьаҿа-шьаҿала аԥхьа џьоукы еизеит, уажәы имҩаԥыргаз ҳа ҳаҷкәынцәа иқәгыланы ирҳәеит, ргәаанагарақәагьы абри аҵыхәтәантәи иҟамзи Москва выставка ахьыҟаз, идырбаз рацәахеит, егьи иахьтәы амедалқәа згаз рацәахеит, егьи рацәахеит, урҭ аҷкәынцәагьы ықәыргыланы идырцәажәеит ари афорум аҟны. Сара сгәаанагара убасоуп, ҳаиҿацәажәалароуп аинвестициақәа абрахь иааратәы аилацәажәарақәа, егьи аиқәшаҳаҭрақәа рацәаӡаны иҟаҵатәуп. Уи даара ихәарҭоу усуп. Иахьа иаламҵар, уаҵәы иалҵуеит, уаҵәы иаламҵар, уаҵәы ашьҭахь иалҵуеит. Минуҭк ала акымзарак акгьы ҟалаӡом. Иҭабуп, Лев Нурбеи-иԥа, аинвестициақәа хымԥада ҳрылацәажәоит. Уажәы, Беслан Сергеи-иԥа, шәа шәыхҳәаа, шәгәаанагара еилаҳкаар ҳҭахын. Бзиақәа. Сгәаанагара убыс иоуп, ҳәарада, аекономический форум ҳәа ҳзышьҭоу, иаци жәаци имҩаԥысыз ара Аԥсынтәыла, уи иаҭахуп. Иашоуп, уи иаҭахуп. Ари абжьбатәи форумуп, шәара ишәҳәан еиԥш, 2010 шықәса раахыс есышықәса имҩаԥааго форумуп. Урыстәылеи Аԥсынтәылеи рыбжьара 80 еиқәшаҳаҭра иахыҳәҳәо убасҟак рыбжьарҵахьеит. Урҭ зегьы нтәарак акрызҵазкуа усуп ҳа ҳзыҳәан, ҳара ҳаҿиара азыҳәан, наҟ-наҟгьы иацҵатәуп абри аусура. Шьоукы, уара иуҳәан еиԥш, афорум агәыӷра дуӡӡақәа рнаҭар ауеит, даҽа шьоукы зынӡакыс иаҳҭахӡам ҳәа зҳәогьы урҭгьы ыҟазар ауеит, аха урҭгьы иашам, егьырҭгьы иашам. Амыцхә агәыӷра дуӡӡақәагьы аҭахӡам. Ари есышықәса иҟалараны иҟоу усуп. Усурала ҳазнеилароуп, ҟәышрала, дыррала ҳазнеилароуп абризы аусқәа. Ара аҵәыҟьа Иура ибзианы иҳәеит, иаҵшьны абни апроект знапы зҵарҩыз агәамсам азыҳәан. Даараӡа акрызҵазкуа усуп. Егьи аинвестициа аклимат, егьи ҳаилибакаара, егьи аполитика, уигь ҳахцәажәап, аха абриак мацара ҟалар, уи даара акрызҵазкуа усуп, избанзар, ҳаргьы уи аус адаҳулахьан, егьихьан, аинвесторцәагьы ҳрышьҭан, егьин, аха уи ус имариаӡам. Арахь иара ҳмыӡбар ԥсыхәагьы ҳамаӡам. Убри аҟынтә исҳәарц исҭаху убриоуп, уи уаҵәы ажьымҭан ҳангыло ари афорум алҵшәақәа ҳбоит ҳәа ус ахәыцра аҭахӡам, уаҵәы ашьҭахьгьы ҳамбар ауеит, аха шьаҿала-шьаҿала Аԥсны аекономика иацхраатәуп, аинвесторцәа ҳҭахуп. Иҭабуп, Аполлон Алмасхан-иԥа Гәыргәлиа, шәа шәгәаанагара. Сгәаанагара. Ҳәарас иҭахуи, ҳара иахьа Асовет ҳәынҭқарра еилаҳаижьҭеи, аибашьра ҳхы аагаижьҭеи, Аԥсынтәыла ҳажәлар, ҳауаажәлар рызҭагылоу, сара уажәы салацәажәаны, сара ҿыцны ишәсырбом, иҳамоу, иҳахӡу, ҳҳәынҭқарраҿ, ҳаҩныҵҟа иҳамоу, ҳаекономика аганахьала, уааԥсырала ҳганахьала, ҳалшара Аԥсынтәыла иҟоу, ҳаԥсабара алшара, ҳуааԥсыра рылшара, ҳқыҭанхамҩа аганахьала, апотенциал алшара Аԥсынтәыла иҳамоу, иара ааглыхра аганахьала, ахәаахәҭра аганахьала ҳахәаԥшуазар, иҳамоу маҷӡам, аха ҳахы иаҳархәо маҷуп. Убри аҟынтәи анҭыҵ, аҳәаанырцә анҭыҵ, абри иҳамоу, иҳахӡу аӡыргара амамкәа, аиҿцаара ҟамлакәа, аицәажәара ҟамлакәа, абас еиԥш афорумқәа мҩаԥаҳамгакәа, џьара ҳамцар, џьара ҳмаар, аӡә дааины имбар, имаҳар, программак ҟаҳамҵар, иаҳҭаху ҳа иаҳзымдыруа ҳҟалар, убысҟан ҳашьҭахаӡоит зынӡа. Абри афорум, абри ашықәсқәа иахьа ҳазлацәажәо афорум, 10-ҩы имҩаԥысыз, иацы имҩаԥысыз абжьбатәи иоуп. Нас, ҳәарас иҭахуи, аԥхьатәи афорумқәа рылҵшәақәа маҷын. Уи усҟантәи аамҭазы аибадырра иаҳа иазкын, аиааира иазкын, иҳамоу иҳахӡу азгәаҭара, аԥшыхәра иазкын ҳәа сгәы иаанагоит. Иахьа ари абжьбатәи афорум алҵшәақәа урыхәаԥшуазар, ушьҭа акы, ҩба, хԥа ҳәа иқәыԥхьаӡартә иҟоуп. Ара ду еиҿыркааз азауад хәыҷы жәбоит, уи зызку ақыҭанхамҩа, ҳауаажәлар ақыҭаҿ инхо ҳанхацәа рбаҳча иҭырго, руҭра иҭырго, раарыхра инамыцхәны иаадрыхуа ирҭиртә еиԥш, џьара лагалак иара иҭаацәа рзыҳәан алҵшәа ауа иҟалоит. Иахьа уажәраанӡа ари аҩыза аҭагылазаашьа ыҟаӡамызт. Уи амацара акәӡам, ирацәоуп ҳара иҳахәҭаны иҟаҳҵаша. Ани азауад идыргылаз уи зегь иаразнакы аус адуланы, егьины ирҭаху аҭыжьра иахьымӡар ҟалоит, убри аҟынтәи шәырума, уҭраҭыхума, арҭ џьара ишьҭаҵаны иахьуҵәахуа, убригьы аҭагылазаашьа азыҟаҵатәуп, атемпературатә режим аума, ҽакума, ас, Аԥсны ахы-аҵыхәа ҩба-хԥа абарҭ ашьҭаҵарҭақәа ҟаҵаны, аҵәахырҭақәа ҟаҵаны, нас полуфабрикат ҳәа ззырҳәо, абас еиԥш атауарқәа Аԥсынтәыла иҭҳажьуа ҳалагар, нас експорт ҳәа ирҳәо Аԥсны анҭыҵ иганы, иара аконкуренциа иаҿагылартә еиԥш, иаиааиртә еиԥш абри аҩыза атауарқәа ҭҳажьуа ҳалагар, убысҟан ауп ҳанхацәагьы ршьапы ианықәгыло, убысҟан ауп аҳәынҭқарра аԥсы анеивнаго. Маҷӡам иахьа уажәраанӡагьы уи акы, актәи апрограмма ареализациа зуны идыргылаз акы аусурагьы иалагахьеит. Даҽа хкык уи, ну, иара аус адулара иалагахьеит. Иацы ирыдыркылаз, 10 ирыдыркылаз уа ԥшьыхкык ыҟоуп. Урҭ зегьы-зегьы нас идәықәлар, амҩа ылнахыр, нас иҵегьгьы ҳаԥхьаҟа апрограммақәа ҟалозар акәхап, иара Аԥсынтәыла ҳа ҳҟынгьы нас асоциалтә, економикатә, стратегиатә мҩа апрограмма иҳамоу 25 шықәсанӡа ас еиԥш иҟоу апрограммақәа, апроектқәа ракәымкәа иҵегь ҳаԥхьаҟа ицәырҵуеит. Абри апрограмма илақәыршәаны Нас иахьа акы, уаҵәы ҩба, хԥа ҳәа абас. Ажәакала, аҿиара жәбоит ара. Аҿиара мҩа, аекономика аганахьала, амҩоуп изызку, уи иубартәгьы иҟоуп, уи узыдгылаша, угәы ҭызгаша усуп. Иҭабуп, Аԥсны Акзаара апартиа агәаанагара еилаҳкаар ҳҭахын. Ҳаҭыр зқәу ауаажәлар, ҳаҭыр зқәу иахьа ара еилахәу зегьы, ииашаҵәҟьа абыржәы ҳазлацәажәо аус даара ус хьанҭоуп, ҩажәак рыла иузымҳәо усуп. Ари афорум бжьышықәса раахышьҭи имҩаԥысуа Аԥсны, ара усҟан аус зуаз ауааԥсырагьы абра шәтәоуп, иара убри афорумқәа аныҟаз. Усҟан ишышәҳәаз еиԥш, иҿыцны иалагылаз акәын, зны аибадырра аҭахын, зны аилибакаара аҭахын, нас аинвестициа Аԥсны аагара иаҭаху, иаҭахыму ҳәа урҭгьы даргьы еилацәажәон. Нас ҳазлацәажәо ҳара ҳауаажәлар, ҳара Аԥсны иқәынхо ауаа ирыхәҭоума ариаҟара ацхыраара, иаԥсоума урҭ ауаа, рхы шԥамҩаԥырго, рхеидкылара шԥаҟоу, абарҭ зегьы азҵаарақәа аурысқәа рганахьалагьы иқәгылоуп. Изхысҳәаауа, ҳара иахьа ҳахьааихьоу даара ибзиоуп ҳәа сшьоит, избан акәзар, ҳара акызаҵәык иҳагу, ҳара аԥсуаа ахеидкылара ҳагуп, ҳаӡәыкзароуп, ҳара иаҳҳәо ҳамҩа иашазароуп. Сара абри агәамсам ҳәа иахьа ҳазлацәажәо, ари азҵаара, сара хадас Аҷандара аус анызуазгьы ари азҵаара ықәгылан, ари акрыҵоит иқәҳаргылеижьҭеи, ҳара ақыҭауаагьы, иара ақалақь аҿы инхо ауаагьы даара абри иуадаҩны иҳаман. Гәдоуҭа араион, ишәгәалашәоит, амҩақәа кны, амашьынақәа миасуа, амусор ахькаҳажьуа, абри агәамсам ахькаҳажьуаз ажәлар еизаны аффи ҳақәнаргылон ҳәа абас, хынтә-ԥшьынтә амитингқәа ҟаҵаны, уи аизарақәа ҟарҵахьан. Уи Аҟәа ақалақь аҿгьы. Аҟәа ақалақь аҿгьы иҟан. Изхысҳәаауа, Аҟәантәгьы зны Гәдоуҭа иргон, ара ианықәырца, Гәдоуҭа ҳанықәырцалак Аҟәа ҳаауан. Даара ииашаны иахьа иқәгылоуп уи азҵаара. Егьи ақыҭанхамҩа азҵаара ҳәа иахьа иқәгылоу, ара ду идыргылаз, абри ашәыр ахьрыдыркыло ҳәа ишәҳәаз ажәа, даара сеигәырӷьоит сара, избан акәзар, ари иаҳҳәоижьҭеи акраҵон, ҳара ақыҭауаа ианакәызаалакгьы, ҳшәыр, ҳҵәа, ҳхәырма, ҳҵәассоума, иааҳамоу зегьы ҳаума, шәырхкыс иҳамоу зегьы бааны ус иаҳцәыӡуан, абазар аҿы инаугар, уахь иузыҭиӡом, хәырмаҵәҟьа рацәаӡоуп Аԥсны. Иахьа абарҭ рҩызцәа хәба-фба қыҭа ахьеиланхо акы аакыргылатәуп, иара аҵәахырҭа ҭыԥгьы, нас аус адызулогьы. Анхаҩы ииҭаху, иахьа абри ишәыр имоу, иаднакыло, иахьаднакыло аҭыԥ аниоулакгьы, иахьа абнақәа ҳхыст ҳамҳәои, амшәқәа ҳарфит, абгақәа ҳарфит ҳәа ҳцәажәоит. Сара агәра згоит, абри ашәыр ахьаднакыло аныҟалалакгьы, ауаҩы анхаҩы ихьнеиго аныҟалалакгьы, бна убаӡом, рызегьы рыхны ашәыр ааӡара иалагоит. Ашәыр ааӡара иалагаратә убырҭгьы ацхыраара рҭахуп, иахьа избан акәзар, иахьа убриаҟара абна ҟалеит Аԥсны. Абарҭ зегьы уахгьы-ҽынгьы ҳбульдозерқәа аус руазароуп. Адәаҿы иргыланы ажьакца рхьхәхәа акәӡам, ҳбульдозерқәа аус дҳаруроуп. Аус ауроуп, ҳқыҭақәа рыцқьатәуп, анцәа бзиара ҳақәыршәа. Ара ижәдыруеит, адуқәа, 50, 60 шықәса ҳа ҳнеиӡом, ак ҳалымскәан. Ҳара иҳахьуа ҳаздырӡом, уаҵәтәи ҳԥеиԥш ҳаздырӡом. Усҟан аибашьра аныҟала, ҳа ҳцақәа ҭәын, ҳбеиан. Ҳара аибашьра, анцәа ҳазшаз иаҳзиуа ҳаздырӡом, ҳаԥхьаҟа ҳахьнанаго ҳаздырӡом. Иахьа иаашәарҭахар, ҳарҭ аԥхьа ҳамгылар ҟалаӡом. Сшәазҵаауеит, ҳхәыҷқәа абаҳго, ҳҭаҳцәа абаҳго, иарбан қыҭоу иахьнаҳго, ақалақь ҳалырцыр? Ҳара ҳзыхьчода уаҵәы? Абри ауп иахьа иӡбтәу. Ҳара ҳаивасны абри аиҳабыра Шәара излашәҳәо ала, ақыҭанхамҩа аихара ҳаҿуп, иаҳа ақыҭанхамҩа анышьҭаҳамх, ҳазегьы анышә ҳагоит иахьа ҳазегьы. Продовольственная безопасность. Еиҳа ҳара аҭахуп ақыҭанхамҩа. Ҳамҩақәа роума, ҳаӡқәа роума, ҳцақәа ҭәызароуп, ҳбеиазароуп, ҳкәты, ҳҟыз, ҳарахә, ҳаџьма зҳәаз еиԥш, зегь рыла ҳбарақьаҭразароуп. Убри аҟынтәи абри инвестициа ҳәа иахьа ҳҳәынҭқарра иаӡбраны иҟоу, еиҳарак ақыҭанхамҩахь ирхатәуп. Ақыҭанхамҩахь ианҳмырхалакгьы, иҟаҳҵаз рызегьы акгьы иаԥсаӡам. Еилышәкаа абри изхысҳәаауа, ҳа ҳхәыҷқәа иахьа зызҳауа аус рур рҭахуп, сара амцхә сҳәазар ҟалап. Аус зымоу хәыҷ дҳамаӡам ҳарҭ. Ахәыҷы аусура далоургар, 30, 40 000 мааҭ аԥара иуҭо уалагар, абри аинвестициа ҳамҳәеи, астроительство ҟарҵома, аргылара иалагома, ҽакы иалагома, аузбекцәа рыла ҳаламгап, аԥсуа нхацәа ҳамоуп, ҳарҭ аҷкәынцәа аус зур зҭаху абарҭ рыла ҳалагап. Ана 15 мааҭ ҳәа иҭаны 30 ҳәа инапы иаҵарҩны аузбек аԥара иҭар аҭахӡам. 30 аԥсуа иаҵаҩны ҳаиҵаӡом. Уи даҽа дырраҭарак атема акәхазар ҟалап. Сҳәоит, сара еидкыланы изхысҳәаауа, ҽаанбзиала шәнеиаат, амцхә сымҳәазар ҟалап, аха сара иахьатәи иӡбу иҳәоу даара сгәы иаахәаны сыҟоуп, иара алшара ҟалар. Аха ҳара ҳаӡәыкзароуп. Ҳара аурыс иҟны ҳцаны ҳацәгьақәа еибамҳәароуп. Ҳара ҳаӡәыкзароуп, ԥсуала ҳцәажәароуп, ԥсуаҵас инаҳгароуп абри зегьы. Нас ауп ҳанбзиахо. Сара, Гьаргь, ухаҵкы ажәа усҭаанӡа, ателехәаԥшцәа иргәаласыршәар сҭахуп, адырраҭара аҟынтәи адырраҭара ахьӡала аполитикатә партиақәа, Аԥсны иҟоу аполитикатә партиақәа зегьы ааԥхьара шрымоу, даҽазныкгьы ишәгәаласыршәоит, изҭацәу абри аҟәардә, ари Аԥсны аекономикаҿы иара апартиа рҭыԥоуп, аха дара изымааӡатәу уи ҳара иҳаздырам, нас иҳарҳәозар акәхап. Уажәы, Гьаргь, ухаҵкы, уара аполитикатә партиа Инар азыҟазаашьа абри афорум. Иаҳхысыз афорум, уаанӡа иҟазгьы афорумқәа зегьы иаҿырԥшны. Ҳәара аҭахума, иарбанзаалак афорум ари бзиоуп. Афорум ари ацәажәарадагьы иҳанаҭоит аимадара ҿыцқәа, аиқәышаҳаҭра ҿыцқәа. Исҳәарц сҭахуп, ҳара зегь раԥхьаӡа иргыланы ари афорум аригьы уаанӡа иҟазгьы зегь раԥхьаӡа иргыланы Урыстәыла Афедерациа аҟынтә инвестициа аагара. Сгәы иаанагоит, ацәажәара ари бзиоуп. Ацәажәарадагьы аилибакаара ацәажәарада изыҟалаӡом. Аилибакаара анаҳҳәа, аусеицурагь ҟалароуп. Ари имҩаԥысыз афорум атәы ҳҳәозар, уи алҵшәа бзиа ҳәа аиқәышаҳаҭра рнапы ахьаҵарҩыз, уигьы хымԥада ибзиоуп, аха алҵшәа анаҩулак убысҟаноуп абри афорум 2016 шықәса рзы имҩаԥысыз абри шԥаманшәалаз ҳәа ҳҳәо ианыҟало. Агьырахь иуҳәозар, афорум Аԥсны мацара акәӡам, Аԥсны анҭыҵгьы, Урыстәыла анҭыҵгьы иара анымҩаԥгахо ахалархәра аҭахуп, ари даараӡа алҵшәа змоу площадкоуп ҳәа абас агәаанагара сымоуп. Иашоуп, иҳәап, иҭабуп. Лев Нурбеи-иԥа, шәара араҟа уажәраанӡа ицәажәозгьы Гьаргь иҳәеит аинвестициақәа ртәы, аха аԥхьа абри ҳаицәажәараҿы шәара шәоуп иалагаз аинвестициақәа ртәы, нас иҳашәҳәар ҳҭахын, зегь шәгәаанагара еилаҳкаар ҳҭахуп. Абри аҳәаанырцәтәи аинвестициақәа Аԥсныҟа раара ԥынгылас ирымоузеи? Обиективтә, субиективтә мзызқәа иахышәҳәаауеи, иааизакны иаҳгозар, аинвестициатә ҳауа, абри аинвестициатә ҳауа аинвестор изыҳәа изҩыдоума? Мамзаргьы дара аинвесторцәа рыгәҭынчымра ҵаҵӷәыдоума, ишԥашәҳәари? Сара сгәаанагара шәасҳәон. Аинвестициа азыҳәан ҳарҭ иахьа ҳахҩаны ҳаҟазҭгьы, абас иҟоу адгьыл ԥшӡаҟны, абас иҟоу Аԥсны аклимат бзиа змоу, агьи адгьыл, агьи зегьы ашәаԥыџьаԥ аинвестициақәа даараӡа ирацәахон. Даараӡа ирацәахон. Ҳзакәанла ҳаиқәшәаму, мамзаргьы ҳзакәанқәа ус рымоу? Закәанлагьы ҳаиқәшәаӡам макьана, иаауа абас иҟоуп, аԥара ауаҩԥсы ианалеиҵо, аҭынчра аҭахуп. Аԥсны аҭынчра ыҟаӡам. Аҩныҵҟатәи аҭынчра. Аҩныҵҟатәи аҭынчра ыҟаӡам. Шәа абас хәыҷык ашьҭахьҟа шәгьежьны шәҿы, абас ҳҿаахар иахьатәи амш аҟынӡа аинвестициақәа ааганы иалазҵаз, изқәшәақәаз аусқәагь шәымдыруеи? Уи акы. Аҭынчра аныҟалалакгьы ауп, аԥара аҭынчра бзиа абоит. Аӡәгьы аԥара ааганы Аԥсны иалеиҵаӡом агарантиак имамкәа. Агарантиа имазароуп аҳәынҭқарра аганахьала. Агарантиа имаз азы аус руроуп амилициагьы, апрокуратура, аправоохранительный орган ҳәа ҳзышьҭоу рызынтәыкгьы иҭыҵкааны аус руроуп. Ҳарҭ иахьа Ахәҷы аныҟәашьа зҵо ҳаҩызоуп, макьана аныҟәашьа ҳамҵаӡацт, ҳҳәынҭқарра ҳаргылоит ҳәа ҳаҿуп, аха аинвестициа ааны иааганы иаҳҿрыжьыргьы ҳазхҩаӡым, закәанлагь ҳазхҩам. Урыстәыла аинвестициа аауеит, ауаа нас иаҳдырқәо ыҟоуп, ҳрацәажәоит, егьиуеит, аха гарантиа рҳәоит. Гарантиас иҳашәҭои рҳәо. Ари абра дыхцәажәоз иҳәеит, средний класс ыҟами, средний класс, этот, средний класс уажәы гарантиас аҳәынҭқарра аҟынтә аӡәгьы ииҭаӡом, дынкылсыр, 100 000, шә-миллионкгьы, 50 миллион, 30 миллион, ари есымша итәаны кабинет министров аписьмоқәа рзыҩӡом, агарантиа абри раҳҭоит. Абри инвестор агарантиа уаҳҭоит, уааны исшәыргыл ҳәа. Иҟарҵаӡом, ҳҳәынҭқарра иазыҟаҵаӡом, уи ус егьиашаӡам аҟаҵара. Убри убас иҟамлазгьы, ҳзакәанқәа арыхәаԥшра аҭахуп, инвестор иаауа ихьчара аҭахуп, аклимат рымҳәои, аклимат бзиа ҟаҵатәуп Аԥсны иааратәы. Иахьа ҳа ҳҿы ишԥаҟоу вообще ҳҳәынҭқарра? Иахьа президентк дыҟоуп, инвесторцәақәак аауеит, ииашаны ҳаицәажәар шәҭахызар. Инвесторк даауеит, уи апрезидент дидикылоит. Уаҵәтәи апрезидент иааиуа ани инвестор са даасымгаӡеит, ани дааигеит ҳәа уи дықәицуан. Ус иҟаӡами? Са сшәазҵаауеит абри атәы. Ус иҟамзар ишәҳәо абра иша. Ас аинвестициа ҟалаӡом, ас ԥхьаҟа ҳазцаӡом. Абра ҳаналацәажәоз абри аус, сара иааркьаҿны изысҳәоз убри азоуп. Площадка ыҟазароуп, аицәажәара аҭахуп, аиԥылара аҭахуп, дара афорумқәа, Урыстәыла афорумқәа ҟарҵозар, аӡәы имацара дымцо, аекономистцәа ҩыџьа-хҩык ицҵан дышьтәуп, адунеи аҟны иҟоу ҳалахәхароуп. Ҳалахәразы ҳахшыҩ хәыҷык убрахь иҳархароуп. Ишԥаҟоу, аинвестициақәа шԥаауа, аинвестициа аар аус адулшьа, абри зегьы ахылаԥшра аҭахуп, убри ахылаԥшрақәа ҳзыҟаҵар, иахьатәиала ҳахҩоуп ҳәа са ишәасҳәаӡом. Ҳахҩаӡым. Зегь раԥхьа иргылоуп. Аха амҩа ҳақәуп абас ашәарҭадара. Ашәарҭара? Ашәарҭара, конечно, дшәоит. Абри Урыстәыла ҽнак шәҩык ршьуа. Аха аӡәыр ишәаҳаума, абра аӡәыр итәоу ирҳәома, Урыстәыла шәҩык ршьит ҳәа? Аԥсны аӡә дыршьыр, ҩыџьа ршьыр иахьа центральное телевидение иаҳәоит, инвесторк даан дыршьыр, ма ак ҟалар. Facebook иаҳәоит. Ааи, ари, нас ара нҵәарак дҭыҵын Facebook ҳәа, аполитикцәа даже иааниҳадгылақәоз, аӡәы иҩит убас, шаҟа ҿыхра бысҭа сфазгьы анышәҵ убра ҳәа. Хәҷык акультура ҳҭахуп ҳаргьы, акультура. Иаҳдыруаз зегьы аҳәынҵәа иҿаҭәаны ҳареи ҳареи ҳаицәажәоит, ари ҽеим, ари ҽеим, ара аиман ҟалеит, уаҵәашьҭахь ҳҭахоит ҳәа, ус акәымкәа, ара аҩнуҵҟагьы пату еиқәҵаны аицәажәара аҭахуп, азакәанқәа рӷәӷәатәуп, аинвестициа аар ҳҭаххар, иаауазар ҳҭахызар. Аинвестициа ус баша иааӡом. Еилкаатәы ауп, Беслан Сергеи-иԥа, шәара шәгәаанагара, проблемас ицәырҵуеи аинвестор иҿаԥхьа, дзымаауеи аинвестор Аԥсныҟа, ус исҳәар? Сара Лев Нурбеевич ииҳәаз даараӡагьы сақәшаҳаҭуп, хәыҷыкгьы иацсҵар сҭахуп. Аинвестор мацара изыҳәан акәӡам, аҭынчра ахьыҟам, азакәан аус ахьамуа, аполитикатә ҭышәынтәалара ахьыҟам, аекономикагьы зыҿиаӡом. Аекономика анымҿио, инвесторгьы дааӡом, ҳәарада, абри изы аҭагылазаашьа аныҟамла. Иахьатәи аамҭазы азакәанқәа иҳамоу зегь рыла ихышәшәа ибзиоуп уҳәаргьы иашам, аха иара иҳамоу азакәанқәагьы ахьынаҳмыгӡо, уи аинвестор даараӡа ацәанырра инаҭоит, уаҟаҵәҟьа макьана азакәанқәа пату ақәырҵаӡом, макьана уаҟаҵәҟьа сара атәымуаҩ снеины, синвестициа, смал сшьалалагаланы иаҭаху ахьчара смоур ҟалап ҳәа, иҽацәихьчон. Ари зегьынтәара акы зыбзоуроу анхаҩи аусуҩи аҩны итәоу атәанчаҩи инаркны аиҳаб иҟынӡа зегьынтәарак абри азакәан ишацныҟәатәу, аконституциа ишацныҟәатәу абри ргәаҟны, рхаҟны, рыԥсаҟны ирымазароуп. Мамзар сара сеиҳабуп, иахьа анс ак сҳәап, уаҵәы ҽак сҳәап, анхаҩы ҽакала, аҳ, иахьа сымхы сымрашәар, уаҵәашьҭахь исрашәап, ма, значит, ашәахтә сшәарым, алашара ахә сшәарым, агьымҳәа аҩыза агәаанагара аныҟала, акагь ҟалаӡом. Уажәраанӡа абраҟаҵәҟьа саԥхьагьы рҳәеит, пату еиқәҵаны аицәажәара, аилибакаара аҟазшьара. Иашоуп, ҳара аинвестициақәа имаҷзар ҟаларын, аха уаанӡагьы иаауан, ус акәу, ус ами ишыҟаз аҭагылазаашьа, ара уаанӡагьы ирҳәоит, уаанӡа иҟаз афорумқәа усҟак алҵшәа маиоуит ҳәа, уи са сақәшаҳаҭӡам. Уи сара сақәшаҳаҭӡам. Араҟаҵәҟьа Аԥсынтәыла 2008 шықәса инаркны даараӡа амал алагалоуп, даараӡа аус ӷәӷәақәа ҟаҵоуп, аха еиҳараӡак уи асоциалтә хырхарҭа аман. Асоциалтә хырхарҭа замаз убри азыҳәан акәын, еиҳараӡак ипроблеманы иҟан абри аус. Ҳахәышәтәырҭақәа, ҳашколқәа, ҳхәыҷбаҳчақәа, ҳамҩақәа, ҳаӡқәа, ҳхыбрақәа, абри зегьынтәарак цәгьала, ишԥасҳәари, ауаҩы изхымго абас иҽеимкәа иҟан. Абри ҟамҵаӡакәа, ауаҩы ԥсҭазаарак имҭаӡакәа, ус, аусуроуп, аусуроуп ҳәа мацара ус иалӡом. Есымша аҳәынҭқарра ахаҿсахьа, урысшәала уҳәозар, уровень жизни человека, ибзазаашьа шԥаҟоу? Абри ауп есымша аԥхьа игылоу. Убри азыҳәаноуп абри ашықәсқәа, аҵыхәтәантәи ашықәсқәа, абри асоциалтә зҵаарақәа даара азҿлымҳарақәа замаз. Уи аганахьалагьы ирылшаз, аус зуаз ирылшаз даараӡа имаҷӡам. Уигьы пату ақәҵатәуп ҳәа сгәы иаанагоит сара, уажә цифрала салагар, уи даара шәсырааԥсар сҭахым. Ақыҭанхамҩа ҳәа абраҟаҵәҟьа ииҳәаз Аԥсны акзаара ахаҭарнак иашоуп. 1400 гектар аус адулан абри ашықәс аҟынтәи 500 миллион рҟынӡа аԥара азоужьын. 1500-ҩык ауаа аус руан. 300 миллион рҟынӡа ауаа ауалафахәыла ироуит абри апроект ала. Уи даараӡа ақыҭанхамҩа азыҳәан крызҵазкуа усуп, шьҭа абаҳчақәагьы ҿиеит, аҵәақәагьы ҟалеит, ишԥасҳәари, ашәыргьы ҟалеит, аџьармыкьарахь икылыргогьы иалагеит, аха рыцҳарас иҟалаз хәыҷык абри, нас иамоуит иара наҟ-наҟ ацхыраара, иамоуит иара аҿиара, хәыҷык ихьысҳан иҟалеит, уигьы иазхәыцтәуп. Уи аӡәы иаҳгәамԥхо иҟаиҵеит ҳәа ус икажьны акәзар, уи аԥсуа жәлар ҳмалоуп, уигьы иазхәыцтәуп, уигьы аҭыԥ иқәҵатәуп. Ари аҵәахырҭа ҳәа шәызҿу ақыҭанхамҩа иалҵуа, уигьы ҟаҵан. Овощехранилище ҳәа изышьҭоу, уаҳа назҭахым Гәылрыԥшьтәи араион иҟами, Лев Норбеевич? Уаҳа назҭахым, иҟаҵаны иҟоуп. Убригьы аус адулатәуп. Изхысҳәаауа убри иҟаҵоу, уажәраанӡа иҟаҵоу, зегьынтәарак пату ақәҵаны, абри аҵәа лаҵаны акәымкәа, пату ақәҵаны, ҭауп идуӡӡаны изылшаз, шьҭа ирылшаран иҟоугьы ԥхьаҟа ирацәоуп, убригьы пату ақәҵаны абас ҳахцәажәалароуп. Шьҭа инагӡатәуп. Инагӡатәуп. Уи усҟаноуп ари инвесторгьы, нас урҭ арҭоуаа, шԥасҳәари, уаа бзиақәоуп, уаа ҟәышқәоуп, аус пату ақәырҵоит, дара-дара пату еиқәырҵоит, азакәан пату ақәырҵоит, азакәан мҩаԥыргоит, аконституциа дара рзыҳәан уи, шԥасҳәари, абиблиа иаҩызоуп ҳәа абас агәаанагара аниоулак, нас хәыҷык даахьаԥшын дҳахәаԥшуа далагоит. Сара абас сгәы иаанагоит. Иашоуп, аинвестициа, аҳәынҭқарра аинвестициа иҟанаҵазоуп. Са сызлацәажәоз аинвестициа, уи анаҩсгьы егьи аинвесторцәа. Аинвестор данаауа, абарҭ азакәанқәа зегьы ҳрыхәаԥшны абас ҳхы нымҩаԥҳгоит. Са ари ииҳәоз ииашаны зегьы иҳәеит, аӡәгьы акы ҟаимҵаӡеит ҳәа ҳарҭ ҳәашьа ҳамаӡам. Аӡәы акы ҟаимҵазар, аибашьра ашьҭахь ҳарҭ аҽаџьара ҳаҟан, аҽа планетк аҟны ҳмааӡеит, зегь ҳбоит, ула иабаратәы ауп иубар уҭахызар. Иахьа иҟарҵогьы ула иабаратәуп, улақәа зынӡа иамбозар, нас это ачымазаҩроуп. Аха уи акәым, аԥсҭазаара аҟны ақыҭанхамҩа иҳәеит, ари иҟаҵақәоу, иахьа иҟаҵақәоу ыҟоуп, аха иҵегь иҟаҵатәқәоу рацәаӡаны иҳамоуп. Убри аганахьала, иара иахьа иҟоугьы, абарҭ абаҳчақәа иҟаҳҵазгьы, урҭгьы иахьа рҭыԥ иқәҵатәуп. Уи, нас, уажәы зегьы ара салаланы ақыҭанхамҩа атәы аџьабаа шәсырбар сҭахым, аха урҭгьы иҟоуп иааныжьны иҟақәоу, урҭгьы иҟоуп ԥхьаҟа ацара змоуз, иеиқәырхатәу ыҟоуп, иахьа иеиқәырхаша иҟоу, абарҭ зегьы арызхәыцра аҭахуп. Аха аинвесторцәа, частный инвесторцәа иааз, қәнагак иақәҳаршәыз ҳәа сара аӡә дысгәалашәом. Аӡәыр шәгәалашәозар, исашәҳә, амаҭәа шәасҭоит. Да, саргьы абрак сҳәарц исҭаху иоуп. Значит, политологиа злаҳәо ала, 40% аинвестициа ҟалар абиуџьет аҟынтәи, ҳа ҳбиуџьет аҟынтәи иаҳҳәап, 40, да, ҳбиуџьет 100%-к ами, 40% ааир, ахьыԥшымра иаԥырхагахоит ҳәа ари ирымоуп, ԥҟарас иамоуп иара. Нас ахьыԥшымра еиҭа абра изԥырхагақәоуп, аекспорт еиҵахар, аимпорт аасҭа убригьы ахьыԥшымра иаԥырхагоуп. Ҳара абри еилкааны иҳамазароуп уаҩҵас, нас убри аҟынтәи ҳара иҳаӡбароуп иҟаҳҵашақәа. Сара ҿырԥшыгас иаазгар сҭахуп, 20-тәи ашәышықәса аибашьра дуӡӡа, Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡа анынҵәа, Европа хыԥгаланы иҟан, економикагьы зегьы, ишԥарҳәо, зегьы ихыԥгаланы иахьыҟаз, план Маршалла ҳәа еидоу Штатқәа ацхыраара ҟарҵеит инвестициа. Убри уааԥсыра процентла иуԥхьаӡозар, заҟа инвестициа ҟарҵеи, изаҟараз иара инвестициа обиом уааԥсыра аҟынтәи, нас еиҿургылозар Аԥсны уааԥсыра аҟынтәи заҟа инвестициа Урыстәыла иҳанаҭаз, план Маршалла еиҵоуп. Ҩынтә-хынтә еиҵоуп, ҳара еиҳангьы иҳауит. Аха абри экономический двигатель ҳәа рымҳәо, он не завёлся, рҳәоит, аекспертцәа ирҳәоит, абри в Абхазии абри аекономикатә амотор аус замуи ауаҩҵас. Абри ҳара даара иҭаҳҵароуп, ԥхьаҟа ҳцар ҳҭахызаргьы. Насгьы алҵшәа бзиа замоуз ҳәа изысҳәо арыцхәқәа ыҟоуп. 107 проект ҳаман ҳара. Ҵыԥх-ҵыԥхцәа. Уи аҟынтәи хә-проектк ауп ицаз. Ҳара иҳамоу иахьа ҳструктура занятость ҳәа рымҳәо, значит, абра сара сымоуп астатистика. Иахьа Аԥсынтәыла, значит, аус ҭыԥқәа 42 277 ҭыԥ ауп иҳамоу. 42 277 ҭыԥ. Убри аҟынтәи, абри управление ҳәа ҳамҳәо, администрациа, значит, ачын усуцәа. Ачынуаа. 17 136 нызқьҩык ҳамоуп. Аус зуа, ареал економикаҿы аус зуа, 10 050-ҩык роуп. Абри еиԥш аструктура ҳара избан иҳазмырҽеиуа? Ҳара ус сгәы иаанагоит, даараӡа ҳҽазыҟаҵаны ҳаҟазароуп, иара ҳара ҳбиуџьет алҵшәа ду аманы ианаҳзыҟаҵа, нас ауп ҳара аинвестициахь ҳаннеиша. Мамзар убри аинвестициа алҵшәеи ҳара ҳалҵшәагьы убас, ҳара ҳалҵшәа иахьыз убригьы убри иахьуеит. Ауаҩҵас ҳәа изысҳәарц исҭаху иоуп, абри Излоуҳәала, ҳара ҳазыхиаӡам макьана инвестор иаара. Ҳара ашьаҿақәа ҟаҳҵоит ҳәа, хымԥада, сара ара срықәшаҳаҭуп, ашьаҿақәа ҳамоуп, аха абри ашьаҿақәа, ахәыҷы ишьаҿақәа, ахәыҷы ишьаҿақәа роуп. Асаби ишьаҿақәа роуп. Сгәы иаанаго, избанда, аамҭа рацәаны ицеит. Сара аамҭа ҳәа анысҳәо, ицаз, иаҳԥеиԥшу ҳара иахьа адунеиаҿ убри аҽ аиҭакрақәа ыҟоуп, уаҵәы иҟалаша аӡәгьы изҳәаӡом. Иара ижәдыруеит аполитика ду аҿы иҟалақәаз аиҭакрақәа. Ҳара 10 шықәса иҟало ҳаздырам, 5 шықәса иҟало ҳаздырам. Ҳара ҳзықәгәыӷуа ашәарҭадарақәа, анақәа иҳамоу, агарантиақәа иҳамоу, урҭ аус амур ауеит. Ҳара убраанӡа ҳаӷәӷәаны ҳаҟалароуп. Ари аекономика ашьҭыхра иара ус акәӡам, ибзиагәышьами ҳәа акәӡам. Ҳара аекономикала иҳахьчароуп ҳара ҳаԥхьатәи ахьыԥшымра. Бџьарла иухьчо шьҭа узгьы-узгьы уи еиԥш аҭагылашьа ҟалаӡом. Насгьы ҳара ус ауп, ҳара ҳанмаҷу, ҳахьмаҷу азы, хшыҩла, политикала, атехнологиала ҳариааироуп. Абри даараӡа даҽакала, ҳара даҽа режимк ҳамазароуп. Иара Урыстәыла 10 шықәса, 20 шықәса царгьы, уа аиҭакрақәа ҟамларгьы, егьи аԥырхагаӡа ҳәынҭқарра дууп. Аха ҳара ҳаиԥшу аҳәынҭқаррақәа 5 шықәса рыҩнуҵҟала иҟаҳамҵар, ҳаԥхьаҟа иҟало даара иуадаҩроуп аҳәара. Абри сара зҵаарас иқәсыргылоит, дызусҭада иахьа афырхаҵа? Иахьатәи аамҭазы. Афырхаҵа аибашьраан иаадыруеит дзусҭоу. Дызусҭада иахьа, иарбан абри хаҿсахьа имоу, дызусҭа? Сара ус сгәы иаанагоит, иахьатәи аамҭазы ашәахтә зылшо ауаҩы, анаплакра иалку, ашәахтә зылшо ауаҩы, ашәахтә зшәо ауаҩы. Абриоуп иахьа аҳәынҭқарра зку. Абарҭ иаҳа иҳамаӡам. Иабаҟоу абри аналоговая база ҳәа иаҳҳәо? Иахьа сара Ӡыбжьала, Ӡыбжьа ақыҭан, нас убра астатистика схала исыԥхьаӡеит, значит, усгьы статистика еиԥш сымбеит, аха 200-ӡа ахьыҟоу, значит, 60-ҩык роуп аҭыԥ, аусутә ҭыԥ ахьрымоу. Значит, 150-ҩык усурада итәоуп. Рызегьы иахьа наплакы рымазар ауеит, анаплакыҩқәа, анаплакырақәа рымазароуп. Иахьа анаплакы змам ауаҩы убри иахьа избан изимами ҳәа азҵаара иаҳҭароуп. Иԥырхагада, избанда, ари астратегиа иазкуп абри иахьатәи ашәахтә зшәо ауаҩы изымшәакәа дахьыҟоу, ари аҭҵаара аҭахуп даараӡа. Абри ҳара иаҳзеиҿымкааит ҳәа сгәы иаанагоит, 20 шықәса цеит, уажәшьҭа ари аннара иахьзышԥарҳәо, ани ҳԥырхагахеит, егьи ҳԥырхагахеит ҳәа акәӡам ишаҭаху аҳәара. Ҳара иаҳзеиҿымкааит, ҳара ҳауп изхароу, акритика ҽеила иазаауроуп, избан изҳамами иахьа убри еиԥш економика, аинвестициа иааиуа мааҭк аҟынтәи 5 мааҭк ҟанаҵо. Уи аинвестициа иаҭахӡам, аинвестициа зыҟамло, иара иҳамоу аԥара аус анамуа, избан иара агәра заҳго аинвестициа аԥара аанагоит ҳәа. Насгьы инвесторцәа иааиуа урҭ идыруп, значит, ринтересқәагьы ыҟоуп уа. Аҭыԥантә уаҩқәагьы. Ухьӡыла ажәа даҳәоит. Са саҭамзар, сажәа роухеит. Сара ҩажәак роуп исҭаху исҳәарц, ара ацифрақәагьы саргьы сџьыба сҭалеит, иааҭызгарым ҳәагьы сгәыхәт, аха уи шәсырааԥсап, иҳаҟәыҵып, иаҭахӡам. Даараӡа ирҵаулан дахцәажәеит, сара акы заҵәык иаҵшьыс исҭаху убри ауп, убри план Маршалла ҳәа дызҿыз, Германиа анышьақәгылоз аибашьра ашьҭахь. Аԥхьатәи хәышықәса абарҭ анемеццәа аус аныруаз, рҳәынҭқарра анышьақәдыргылаз, анемец бюргер акостиум ҿыц аахәаны ишәиҵар ԥхашьаран. Убыс иҟан рԥсихологиа, убыс иҟан рҭагылазаашьа. Аԥхьатәи хәышықәса аҿыц, костиум ҿыц аахәан Берлин далалар, убри иԥхеишьон, избанзар аҳәынҭқарра иԥсадгьыл еилажьын, абри аус утәын, иахьа уаха аусура иаҿын. Ари ураанӡа исҳәоз убриоуп. Аиҳабы инаркны, еиҵбында, ахәыҷы инаркны аду иҟынӡа зегьы нтәарак рыхшыҩ, ргәы, азакәан, аус абри аныҟамла, Убри зегьы алҵшәаханы, Германиатәи, аладатәи Германиа аекономика 50-тәи ашықәсқәа рзыҳәан агьырахь, Алхас, ухаҵкы, 2005 инаркны, 2000, значит, 13 шықәса рҟынӡа, есышықәса 900-ҩык, 1000-ҩык аҭыԥқәа, аусурҭа аҭыԥқәа рҟынӡа иацлон. Есышықәса бжьаратәла? Бжьаратәла, значит, 17 000 ҳәа аниҳәаз, это органы управления, уаҟаҵәҟьа статистика ибзианы издыруеит, 17 000-ҩык уаҟаҵәҟьа иҟаӡам, уи ус астатистика, уа арҵаҩцәагьы убра, уа арҵаҩцәагьы уа иалоуп, зегьы ус. Мама, уара управление ҳәоуп ишану. Сиануп, аха уи иҭысҵаахьеит, уи. Статистика. Избаз ауп. Аи, уа гәыбӷан усҭаӡом, аха убыс иоуп. 17 000 ҟалашьа амаӡам. Ауп, иҭабуп. Насгьы иҵегь даҽа зҵааракгьы сымоуп, абыржәы ааскьа апарламент иаднакылаз. Гыл, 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 инвестор аганахьала иаҳҳәо ҳамоуп. Мап, мап, убри азҵаароуп, инвестициа иазку азакәангьы аднакылеит апарламент, иара убас аекономика министрраҿгьы еиҿкаауп аинвестициатә агентра, абарҭ зегьы ааизакны, уажәшьҭа шәалацәажәар сҭахын аинвестициақәа Аԥсныҟа раара. Лев Нурбеи-иԥа ииҳәаз иналкааны убраҟа сазааҭгылоит, ииҳәаз ииашамгьы имҳәаӡеит. Акы, уи азакәан џьара акы акәзаргьы, азакәангьы уи азхаша иҳамоуп, раԥхьаӡа игылоуп ашәарҭадара. Акы. Уи акы, уи нас, ани аҳәынҭқарра рыбжьара, аҳәынҭқарратә инвестициа даҽакуп, нас хаҭалатәи аинвестор иус даҽакуп, нас уахьақәымгәыӷуа, ихьчам аҳәынҭқарраҿы уара уфинансқәа, ухарҭа хьчамзар унеиӡом. Ҳәарас иаҭаху, уи акы, вот абыржәы, абри афорум имҩаԥысыз аҿы ирацәаҩӡан асасцәа ааԥхьара змаз иаараны иҟаз. Уи аԥхьа иҟалақәаз атерактқәагьы иҟақәаз ижәдыруеит, убри амаҵуп, убри ахыԥша мацара ирацәаҩуп иаршәаны абрахь имааз иахьа. Уи иааны ацара мацара иацәшәаз, агьырахь инвестор иаара, ашәарҭадара ахьыҟоу, уи ҳәарас иҭахуи. Нас ҳара асоциалист система, асоциализм асистема уи нҳажьит. Иахьа ҳазҭагылоу аамҭа, нас, ҳакәша-мыкәша иҟоу аҳәынҭқаррақәа амҩа изқәу алоуп ҳаргьы ҳазлацо, абри аҟынтәи ҳараҟа 100%-к зегьы-зегьы аусурҭа роуп ҳәа ҳгәы иҭаҳкӡаргьы, уи мифуп, уи лҵшәа ауӡом. Аха даҽакоуп са сыззааирц исҭаху. Иара абри абуклет иҭрыжьыз Аԥсынтәыла иазкны абри афорум аҿы ураҟа цифрак саԥхьеит, даара иџьасшьеит. Араионқәа радминистрациақәа иаарышьҭыз информациа аҟынтәи убраҟа ацифра ануп, нас, Аԥсны ашьамаҟа шаҟа аадрыхуа, аԥсаса шаҟа аадрыхуа, аԥсаатә шаҟа аадрыхуа, убри аԥсаатә аҿы саангылеит са, еиҳа изџьасшьаз уи ауп. Иахьа ақыҭаҿы инхоит ҳауааԥсыра, ну, абжаҩык, 50% рҟынӡа, ну, 48% рҟынӡа, шәа шәазхәыц, 240-ҩык Аԥсынтәыла астатистика иахьаҳәо аҿы, 110, 111 нызқьҩык рҟынӡа нхо. Убрантәи иаадрыхуа ашықәсаны 200 нызқь кәты ыҟаӡам. 200 нызқь ыҟаӡам. Аӡәы ҩ-кәтык нагӡаны ашықәсаны иаӡаӡам. Иаҳахь-иаҳау ажәлар аусура иаҟәыҵыма? Анкьа, нас, иара асоциализмгьы аныҟамыз, аҳәынҭқарра мыцхәы ианеиҿкаамызгьы, аԥсуа нхаҩы иара изхашаз ашықәсан иааирыхуан, инамыцхәны асас дааиуазар ҳәагьы иааирыхуан. Аџьармыкьахь дцаны ахәаахәҭра уи мыцхәы иҽадицалаӡомызт. Иахьа аџьармыкьахьгьы ҳцароуп, уҭаацәа ирызхашагьы ҟауҵароуп, усасгьы дубартә еиԥш ҳаԥсихологиа аҽеиҭанакит. Абри наҟынтәи аӡә дааны есымша абри аибашьра ҳахьалҵыз азыҳәан, есымша инапы иқәҵаны, шәхаҵкы сцааит ҳәа, акраҳҿарҵо џьыршьоит ԥыҭҩык. Иахьа ҳқыҭаҿқәа рҿы унеир, рынхашьа, рынҵышьа уахәаԥшыр, уара, рбаҳча уҭаԥшыр, акы-ҩба рабацәа еиҭарҳаз убырҭгьы хажәааит ршәырқәа. Аӡын ирацәахон, ааԥын ирацәахон руҭрақәа, рылаҵарҭақәа. Уигьы иаҟәыҵит. Иԥшуп абри маи, ииун азыҳәан иалагоит ацәаӷәара, иахьибагӡаӡом, ҳтехникагьы зхом, ҽакы нхом, ҩынтә акәым, зныкгьы анаамҭа ирцәаӷәаӡом. Рԥсихологиа аҽеиҭанакит зынӡас. Уара ари зыздыруа иоуп, ҳаргьы зегьы-зегьы абра итәоу ақыҭа иалымҵыз аӡәгьы ҳаҟаӡам, махәҿала ус зымуз аӡәгьы ҳаҟаӡам. Уара иҳахь-иаҳауа рыхьӡ ауп иџьоушьо, уара абри аинвестициа мацарагьы ҳныҟәнанагаӡом. Ҳәарас иаҭаху аинвестициа уи зыҟаҳҵо, абни анхаҩы инамыцхәны аус инарурц, нас уигьы ак ааирыхыр, имыцхәны ҟаиҵар, изымҭиуазар, аҩсҭаа иҭәархны амца ацраиҵеит ҳәа, уҩыза аҭагылазаашьа изыҟалар, уигь дацәшәоит, аха уара изхашагьы ааирыхаӡом. Алмысхан, абас виноватаз, уажәы акызаҵәык шәасҳәап. Уара ҳаргьы Аӡә иаб дыԥсын, аӡә иаб дыԥсын. Ишықәс ҟаиҵеит. Днықәиан дааԥсын дыҟан, дааԥшны ихы данҩаха, аҳәынаԥ тәоуп иаԥхьа. Ус иума иара узааиҳәан, уаб дынԥсоз, уаргьы саргьы ҳаԥсыр иаҳа еиӷьын, иҳәеит, ҳҵақәа ҭаҵәеит, иаҳфо ҳалаӡам. Аиҳабацәа, пату шәықәаҳҵоит, аха аҿар аԥыжәара раҳҭап, азин ҳашәҭозар. Иаргьы. Иуҳәаз азҵаара, абри аинвестициатә закәан ирыдкылаз, убри сазааҭгылар сҭахуп, избанзар убри азакәан уаԥхьа уҿааухар, иаҽҳарԥшуазар егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рԥышәа, ашәарҭара ахьамоу, ахьацу ыҟоуп иахьатәи ҳара иҳамоу азакәан аредакциа. Избан уҳәозар, уа ирацәоуп иуҳәаша, аха раԥхьаӡа иргылан, исҳәарц исҭаху, уажә иаҳҳәап, аинвестор ҳәа зыӡбахә ҳамоу ауаҩы дааны, иахьа убыс ишьақәгылан иҟоуп убри азакәан аҟны, 350 миллион мааҭ алазгалаз аинвестор, ари апреференциа змоу инвесторуп, ари ашәахтәқәа, ари аҳаза ианажьны абас астатус иоуеит. Аха убра иарбаӡам аҿҳәара. Ари иаанаго убри ауп, дарбанзаалак, нас аинвестор иҟоуп добросовестный инвестор ҳәа ҳзышьҭоу, аха егьи хәыҷык аиаша згәы иҭам далаганы убыс иҟаиҵар ауеит. Абри иалагаланы, нас аԥара ахы ҿнамхызшәа, активла, қьаадла убыс иааиқәыршәаны, аԥара рҳаны, амал рҳаны, Аԥсны далҵны дцар ауеит, уи акы. Аԥсны иалган игар ауеит. Аԥсны иалган игар, иаргьы далҵны нас иус наигӡар. Аҩбатәи исҳәарц исҭаху, Урыстәыла Афедерациа аҟны убри азакәан ыҟоуп, убри аҩыза. Аха убра иҟоуп даҽа закәанк. Урысшәала уҳәозар, закон Российской Федерации об ограничении инвестиций в интересах национальной безопасности. Ари иашьеиҳәшьа ироуп арҭ азакәанқәа. Уи азакәан ыҟамкәа, ари азакәан мацарала инвестор ихоужьны ас ҳинвестициатә поле ҳәа ҳзаҿу далаҳҵар, уи иашаӡам. Даҽакы, амҩаҿҳәаратәы анысҳәо, Урыстәыла иҟоуп иаҳҳәап 7 шықәса инвестор ипроект ахы ҭнамгазар, уи астатус ацәырҵуеит инвестициатә проектуп ҳәа. Егьирахь, иахьа иҳамоу азакәан ала ауаҩы инвестициа аус даналага, ҳара идҳамҵаӡеит аҭыԥантәи ауааԥсыра хымԥадатәны аусурҭа риҭароуп ҳәа. Ара даараӡа ашәарҭа рацәоуп, избан акәзар, убыс иҟалар ауеит, иаҳҳәап, даараӡа зауад дук, даараӡа, иаҳҳәап, ҭыԥла еиқәыршәатәу обиект ааргыланы, атәым ҳәынҭқарра аҟынтәи ажәлар ааиго далагар, ҭоурыхла иаҳдыруеит, ус еиԥш Аԥсны иҟалахьеит, обиектқәа ргыланы ажәлар ааганы, сгәанала, даара ашәарҭара зҵоу усуп. Убри аганахьала, убри азакәан аус адулатәуп, арҽеирақәа алагалатәуп. Иаҳа ирыӷәӷәатәуп. Иаҳа ирыӷәӷәатәуп, уа аус. Уаҳа иҵегьы ашәарҭарас иаҵои аинвестор иаара? Аинвестор иаара абра, Беслан Асҭамыр-иԥа ишиҳәаз еиԥш, саҭамыз, абри актив, дара инвестициатә актив, наҟынтә иааз актив абиуџьет аасҭа еиҳахар иаанаго внешнее управление. Ари шәарҭароуп. Убри азын аинвестициа мацарала иаҳгәыдыжьланы, нас убри ҳақәгәыӷны ҳара ара апроцессқәа имҩаԥысуа ҳазрылалаӡом. Арычаг ҳәа изышьҭоу, воздействие, уи ҳцәыӡуеит, убри аҟынтә ҳаргьы убри инаваргыланы аус ҳуроуп, ҳбиуџьет ахарҭәаара аганахьала, аиҵыҵра, аизҳара аганахьала аус уроуп. Уажәшьҭа. Зин сымам сҳәар, ҳажәа духазар ҟалап, аха абри хәыҷык аинвестициа алагалара, инвесторцәа раагара ашәарҭа ду амоуп зҳәо иаҳа сырзааигәоуп. Ус иоужьны аинвесторцәа, ҳәарас иаҭахуи, аԥара анымаҷны ианумоу аинвестор дуцхраар иахьыбзиоу ыҟоуп, аха еиҳараӡак сацәшәоит сара уи ақыҭанхамҩа аганахьала. Избанда ҳара иахьа, аиаша ҳәаны, иҭҵааны иҟаҳамҵац, ҳазламцәажәаӡо, ихырҩан иҳамоу аԥсуа жәлар рԥеиԥш, рлахьынҵа азҵаара ҳаламцәажәаӡац. Ҳара зегь реиҳа гханы иҳамоу иахьа ҳхыԥхьаӡара, адемографиа аҭагылазаашьа, аԥсуаа ҳганахьала, ҳбызшәа, абарҭ зегьы-зегьы аԥхьа имыргылакәа, егьырҭ аекономикатә азҵаара иара хатә закәанқәа амами, са секономистым, аха амацара ҳанҿынаҳхалак, ҳара ҳаҵанарӡыр ауеит. Раԥхьаӡа ақыҭахь ҳаԥшыроуп, ақыҭа ҳадгьылқәа рызҵаара азакәан сара сахьахәаԥшуала ииашаны иҟаҵаӡам. Иахьа иалшон 300-500 гектар аӡәы игар. Ҳара, нас, сара цқьа иҭҵааны исыздырам, аха 200 000 гектар роуп Аԥсны иҳамоу, ухы иаурхәаша адгьыл ақыҭанхамҩа аганахьала. 250 000-ҩык иахьа инхоит ҳҳәоит. Гектар ирхыԥхьаӡарала иушар, ирызхаӡоуп. Убри аамҭазы ҳара аӡәы иаҳҭеит 50, ҽаӡәы иаҳҭеит 100 гектар, даҽаӡә 300 гектар, егьырҭ иҟарҵои? Уи акы, ҳәарас иаҭаху, иахьа адгьылқәа рацәаны ус ишьҭоуп, аӡәгьы аус адиулаӡом. Избан? Избан изыхҟьазгьы убри ауп, ҳара ираҳамҭаӡеит алшара, изыхҟьазаалакгьы ауаҩы иҟаиҵо, иахьиҭиуа. Убысшәа ҳахәаԥшуеит, уи дыспекулиантуп, абри дрыбжьахәаахәҭуеит ҳәа ҟаҵаны, ҳара пату иқәҳҵошәа анхаҩы абри ҳаалыцқәа зганы изҭиуа, атәым ҳәынҭқарра игома, араҟа игома, убри дышьҭыхтәуп. Убри ала иаахәаны, ақыҭауаа ирымхны агара ианалагалак, раалыҵ аԥара шраҭо анырбалак, даргьы иалагылон. Аҩбатәи. Иҳаркьаҿу избан, даҽа зҵааракгьы исымоуп, ихадоу убригь ҳалацәажәар сҭахуп, саҭамыз. Ара зегьы хар амаӡамкәа ицәажәон. Аҩбатәи, сара иахьа иаҭахыҵәҟьаны избо, атехника, атрактор, амини-тракторқәа зыхьӡу ааганы аҭира алагатәуп аԥсуа рыҩнуҵҟа. Иаархәоит, урҭ иҟоуп, ирацәаны зыхә цәгьоугьы ыҟоуп, иаҳҳәап, Иапониатәиқәа, аха, Хәмариала. Мамоу, иара изаԥсоу ала. Ну, иаарымхо иалагар кредитла шықәсыкала анхаҩы илшоит ахә ашәара, ма кредитла, мамзаргьы аԥхьа изылшо раахәара, атехника аноулак, иахьатәи ҳара ҳабдуцәа рметодала ҳанхо, ҳабдуцәа рметодала анхара, ақыҭанхамҩа ҳаманаҵ ԥхьаҟа ҳазцаӡом. Абра ԥхьан Беслан Сергеи-иԥа ус уҳәеит, абра ҳара апроект дуқәа ҟаҳҵан ҳәа. Шәпроектқәа аус зырмуз убри ауп, шәара шәаалаганы, адгьыл ауаа ирыҭаны, уара, абри ҟаҵа, абра ҳуцхраауеит, амала адгьыл уара утәуп ҳәа 10 гектарк роума, 5 гектарк роума, уара уаԥшәымоуп ҳәа инаиҭаны, 20, 30 нызқь мааҭ аԥара иҭаны акәымкәа. Убыс ала иҟашәҵазгьы, аԥшәма даиуан, ишнеи-шнеиуаз аԥара анаанҵәа, аԥара рыҭара ианаҟәыҵ, иара даԥшәымаӡам, аусуҩын. Аусуҩ, аԥара сышәҭ ҳәа дааин даатәеит, хылаԥш дамиуӡакәа, ҳҳәынҭқарра иалымшо, иаргьы иҭахымкәа, абра илыбжьахан, иҟашәҵаз абжьаҳара иахьа иԥхасҭаханы игылоуп. Ажәакала, уазхәыцроуп, ауаҩы ианиуҭо, данаауго, акы ианыҟауҵо, ушьҭан аԥшәымас ииуада ҳәа. Сара усазҵаауазар, инаганы атехника аахәаны ирыҭо, дара иаадырхәо, иҟалап аҵиаақәа. Аҳәынҭқарра иааиҿкааны, ахәмарала иахьа мандарин шьаҭак аасхәоит ҳәа уцар, 200-300 мааҭ аԥара аҭахуп. Гектарк аҟаҵара уалагар, уиаҟара аԥара уара иумаӡам, уаатәеит, ҭынч дтәоуп. Изиҭахуи акы анхаҩы, иаџьабаа, иԥарақәа зегьы ақәҵаны, ушьҭан иҭиуоу, имҭиуоу изымдыруа баша атәара. Акы анхаҩы дгаӡаӡам. Уицхраар, анхара далагоит. Уицымхаар, уа дтәоуп. Ифатәиу. Саргьы сынхаҩуп, саргьы амандарина сымам, аха араса сымоуп, аха иалҵыз ҳәа акгьы ҟамлеит сынтәа иумҳәозар. Аа, избанда, абри абжьахә аахәара иганы Урыстәыла аҭира азҵаара аҭахуп. Нас ушьҭа аҭак ҵароуп, нас, иуҳәаз саҳаит, Иури Ҭарашь-иԥа, еилкаауп уи, нас, уи мзызс иамоуп ҳәа угәы иаанагоит, аха ус акәӡам ишыҟоу аҭагылазаашьа, избанзар, анхаҩы иаҳҭаргьы 2 гектар, 3 гектарк иҭаны, уара иҟаҵа ҳәа иаҳҭаргьы, имч ақәхаӡом, уажәраанӡа Алхас иҳәан еиԥш, имч ақәхаӡом. Техникагьы усҟак имч ақәхаӡом. Планс иҟаз уи акәын, аҳәынҭқар амал иааигаз ихы иархәан иҟаҵаны, абри аҽаҩра иоуа ианыҟалак ашьҭахьы, аренда ҳасабала ишаны анхацәа ираҳҭарц, аха аамҭа уи азыҳәан ҳахьымӡеит, иалымҵит. Абриоуп аԥарақәа маҷхеит. Нас амзызқәа, уигьы ҳалацәажәара ауеит, даҽа передачак аҟны ҳазыхҟьаз, изыхҟьаз абри аҭагылазаашьа иҟалаз абасоуп. Нас шьҭа ажәа иаҳҭап Витали. Ҳаҭыр зқәу, ииашаҵәҟьа, абарҭ ҳара нырцәынтә иаҳзаауа ҳасасцәа иахьа убарҭ рыдкылашьа шԥаҟоу, иааир ҳа ҳҳәынҭқарра иахәома, иамыхәома ҳәа абас зегьы ҳалацәажәеит. Абра иҳәеит аҷкәын, иашала ҳаицәажәозар, убра иҳәақәам рацәаӡоуп аиашаҵәҟьа. Аинвестициа дааит, адгьыл иаҳҭеит, абри аргылара далагеит, заводума, фабрикоума, гостиницоума, сыздыруам, урҭ рызнапы зҵарҩыз, аха убра еиҭа узбекцәа ааганы аусура иалаҳаргома? Ҳара ақыҭақәа рҟны аҷкәынцәа иахьа усурада итәоуп. Ҽнак аусура дагхар, аусура днаҳашьҭӡом. Избан акәзар, уи ачараҿ дцан, аԥсхәраҿы дцан ҳәа, адырҩаҽны данааилакгьы, апрораб диҭаххаӡом, аначальник диҭаххаӡом, рызегьы аусура иамаҳхуеит. Ҳаргьы, саргьы ус зуан, астройкаҿы аамҭала абра, трест номер 6 ҳәа иашьҭан, Шестой трест. Нас иашьҭан, Аԥсны аргылара ҳәа иҟан. Сара 50-ҩык, 60-ҩык абригадаҿы инсымаз ыҟан. Аӡәгьы дагхон, аӡәгьы дацлон, аха аӡә дагхазаргьы иахьа уааиԥеиԥшны акы дақәшәазар ҟалоит, иаразнак аусура дамхны, уара умааиӡеит ҳәа, ани узбек уахгьы-ҽынгьы уа дудтәалоуп, уахынлагьы ус уциуеит, аха ани аус зымуа, иахьа аган иавахаз роуп иахьа амашәыр ҟазҵо аулицаҿы, иахьа аплан иахәо, иахьа иакәым ҟазҵо амҩаду иану рызегьы ус, арҭ аусура рхаҳаршҭит. Излархаҳаршҭыз убри ауп, ҩажәакала салгоит. Ижәдыруеит, ҳара ҳҳәынҭқарра, абри ҳаграница ашә ркын аамҭала, арахь уаҩ дҭамло. Нас ҳцан ҳрыҳәан, Ҭырқәтәыла иҟоу ҳара ҳаԥсуаа абрахь аграница изахысӡом ҳәа, аграница ааҳартит. Аԥсуаа Ҭырқәтәыла иҟаз ҩыџьа-хҩык ааин ҳлеины ҳалрықәлан иҟәыбасаны, ирымаз зегьы аарымхны шьҭахьтәи идәықәҳҵеит. Урҭ уаҳа раара анмаҷха, аузбекцәа, атаџьикцәа иаразнакыла урҭ аԥсуаа реиҳа арахь иҭаҳгылеит. Урҭ аӡәы асоф дықәтәаны рымаҵ иуан, ари Роуцан иҟаҵа, Роуцан иҟаҵа, Роуцан иҟаҵа ҳәа. Сара сгәаанагара шәасҳәоит. Абри апарламент адепутатцәа ирацәаны ирасҳәахьеит. Аузбек ара хымз, хәымз еиҳаны ус имаӡам. Ари ара хымз раамышьҭахь, хәымз раамышьҭахь, нас аӡә дааигот, нас ҭаҳцәара далалот, нас уи сымаҳә иоуп ҳәа прописка изыҟаҳҵот, вид на жительство иаҳҭот, уаҵәы ашьҭахь уи уже паспорт надо выдать, потому что хәышықәса ара дынхеит, уи азакәан уа иаҳзыԥсахӡом. Убри аҟынтәи, абри абазари авокзали еиҵаанӡа ушьҭахьтәы ддәықәҵатәуп. Ҳаргьы ус ҳаухьан, Урыстәыла абригадақәа ҳаманы ҳцон, аҷкәынцәа ҳаицны ҳәа, ԥшьымз, хәымз еиҳаны аӡәгьы азин ҳаиҭаӡомызт аусура. Арахь ҳаарышьҭуан ушьҭахьтәы. Ара дус ишиҭаху ҳақалақь далоуп. Ҳа ҳаҵкьыс дара еиҳахеит. Шәа шәгәы иаанамган, ақыҭауаа аус руӡом, ақыҭауаа аус рур рҭахуп. Сара ԥахьагьы исҳәеит, 30, 40 000 мааҭ аԥара иҭеи аус имуазар убап, аус иуеит. Ани ара 30 ҳәа ианҵаны 15 000 мааҭ иуҭар, ани аузбек инапы ниҵоит 15, избан акәзар, 30 ҭнихуеит нахьхьи Узбекистани аурыс ԥареи ҩынтә еиҳауп дара рԥара, сара аузбек исеиҳәон, сысцәгьа абас аус руат иҳәеит. Аусуцәа убра иҳәеит, сара сзааз ара ирҳаны, сысҩынуа исыргылоит иҳәеит. Уа бжьык аҳәсақәа имоуп, ара аабатәи ҳа ҳиццон. Изхысҳәаауа, абри ҳаҟәыҵроуп. Абри апарламентла иаарласны иӡбтәуп, абри ҳаграница атаможениаҿы аус утәуп, абарҭ иааиз амигрантцәа рызегьы хымз-ԥшьымз еиҳаны Аԥсны иаламгыло иҟаҵатәуп. Ишәмоур ҳәа шәшәома рус зуа? Иаауеит урҭ, иаауеит, ицалоит, иаалоит, ицалоит, аха он коренной стал уже, еиқәаҵәа-еиқәаҵәаӡа, уаҵәы ашьҭахь асадик аҿы ахәыҷқәа иҩуа аузбекцәа рылақәа ҭкәиааӡа абри ааины иааҳадгылоит, ҷҷа аԥсшәа ҳәо. Усгьы ҳара ҳкьаҿхт ҳазнеиуаз. Ҳара ианакәызаалак аԥсуаа ҳаурагьы ыҟан, ҳаҭбаарагьы ыҟан, ҳлашан, ҳаҟан, ҳаԥсы ҭан аӷьараҳәа. Уаҵәы ашьҭахь ҳазнеиуа абра абри ҳаҟархот. Изхысҳәаауа, абас иакәымқәа ҟаҳҵоит азоуп, иакәым ҳзақәшәо. Иахьа аҷкәынцәа ақыҭа акәӡам, сара Гәдоуҭа араион мацара, 260-ҩык реиҳа ашәҟәы иасырбахьеит, абри еиҳаӡоу аҵарақәа ирылгаз ауаа. Аҵара иалгеит ауаа, даже академиа иалгахьаз ауаа ҳамоуп, усурада итәоуп иахьагьы еиҳәҭҟәыҟәлан, избан акәзар усурҭа рымаӡам. Аинвестициа изадмырбеи, абри иуҳәаз ажәа, инвестициа аусура далагазар, раԥхьа аԥсуа иоуп аусура иаларгатәу. Уи шышәҳәаҵәҟьа иҟаӡам, уа иарбоуп, иара иммиграционная служба уигьы ыҟоуп, аквотақәа ыҟоуп, ҩба, сара исҳәарц исҭаху, иацсҵарц исҭаху, ақыҭанхамҩа хәыҷӡак ҩажәак, сара ақыҭа хадас аус зуит хәышықәса Аҷандара, Аҷандара хар ҳамаӡамызт, ақыҭақәа ҳаҩрылҳәҳәо ҳаҟоуп, иахьагьы хар ҳамаӡам, аха убысҟангьы абри азҵаарақәа иқәгылаз Аҷандареи абарҭ рхаан ирзыҟамҵаз. Саҭамз Виталич, уажәа усҟан 10 минуҭк роуп иҳамоу, даҽа зҵаарак. Иаразнак салгоит. Убысҟан иаҳзыҟамҵаз апроект иарбоу ыҟоуп иахьа. Апроект иарбоу, абри апроект ала иҟаҵатәуп ҳәа ианиасҳәа ҳхада, уи апроект бжьыст иҳәеит. Апроект шықәсыкала ибжьысуама, ҩышықәсала ибжьысуама, исзеилымкааит сара. Ахәқәа рҽырԥсахуа. Ахә егьа аҽаԥсахыргьы, ҿыц аҟаҵара уалагар, аҟара еиҭа иуцәцахуеит. Абри ақыҭанхамҩатәы отдельная передача ҟаҵаны ҳалацәажәоит. Ара ҳа ҳазлацәажәо ақыҭанхамҩа иацрашәымҳәа. Проблемгьы потому что ҳақәымшәаӡеит уи акалиа. Иага ус иҟазаргьы, ақыҭанхамҩа ҳаналацәажәа, аалыҵ ҳалацәажәоит. Иахьагьы абри аинвестициа Аԥсни Урыстәылеи ҳаизыҟазаашьаҿы, ҳусутә еизыҟазаашьаҿы, Урыстәыла асанкциақәа ианақәшәа ашьҭахь, ҳара Аԥсны ҳалшарақәа иаҳа рыҽдырҭбаама? Абри ҳара ҳзыҳәа феидаҵоума, мамзаргьы иаҳа иаҳԥырхагоу, иҳахәо абри Урыстәыла асанкциақәа? Ари Урыстәыла абри асанкциақәа ирықәшәаанӡа, дара рхаҭа рқыҭанхамҩа ашьаҭа аԥҟара иаҿын 10 шықәса раахыс, 20 шықәса раахыс. Рхатәы қыҭанхамҩа аалыҵқәа иаарҟәаҵын, рынхацәа ақыҭа ршьит, уҳәозар иашан. Ҳаргьы абарҭ рымҩа ҳнықәланы Урыстәыла иҟарҵо аҿырԥшы ҳлықәныҟәан, ишәгәалашәоит ибзианы, ачаи колониальная культура ҳҳәеит, аҭаҭын колониальная культура ҳҳәеит, иахьӡузеи, ацитрус субтропика азонаҿ ҳанхоит иахьа, Аԥсынтәыла ииуаз есымша даҽаџьара имиуаз ашәырхқәа роума, аҵиаақәа зегьы, абарҭ зегьы-зегь ҳаарҟәаҵын, аҵәақәа реиҭаҳара ҳалагеит, Урыстәыла араҵәа абаҟоу, ҳара ирызхаша аҵәа ҳзаарыхуама? Абарҭ зегьы-зегь ҳарҟәаҵи, ақыҭа зшьыз ҳара ҳауп. Уажәы асанкциақәа анрықәшәа Урыстәыла, рқыҭа ашьҭыхра иалагеит. Аҳәаанырцәынтәи афермерцәа ааганы анхашьа ҳшәырҵа, иншәырҵа, иншәырҵа, ҳқыҭауаа ҳәа, Ҳара ҳалшарақәа рыҽдырҭбаама? Аиеи, ҳаргьы, дырҩегьых уи амҩа ҳақәлеит. Ҳақәымларадагь ԥсыхәа ҳамаӡам. Избанда, ҳара ақыҭа апроблема ҳахамыҵгылар, уаҵәтәи милаҭк иаҳасабала, ҳара ҳетнос, аԥсуаа, ақалақь аҿы мацара зегь ҳааизганы ҳанурхар иахьа, ҳулафахәы мацара ҳадтәаланы ари ауаҭахқәа ҳлануртәар, атәым милаҭгьы ҳаарыланурхар, ҳмилаҭ ыӡуеит. Иахьа ақыҭа ауп ҳаиқәзырхо, убри аҟынтәи ақыҭа нхара ҳацхраароуп, абри аинвестициагьы абыржәы. Абри ҳалшарақәа иҳауз убырҭ ҳхы иҳархәома? Ҳхы иаҳархәароуп, уаҳа иҳархәома ҳара уажәы? Иҳархәароуп. Уажәраанӡа ақыҭа аганахьала усҟак ыҟаӡамызт, аинфраструктура, ну, аҳәынҭқарра ахахьы иагоз ҳәа асоциалтә зҵаарақәеи, коммуникациақәеи, амҩақәеи, електроенергиоума, аводопроводоума, урҭ ҟарымҵар ауӡомызт, ашкол. Иахьа аринахыс зауад хәыҷқәа дыргылозаргьы, ақыҭанхамҩа ганахьала ихьаԥшуазароуп, анхаҩы ипродукциа иааирыхуагьы раԥхьа иргыланы, Иура иԥхьан иҳәан еиԥш, иҭиртә еиԥш алшара иҭатәуп. Иабеиҭиуеи, хара Урыстәыла абнаҟа аҳәаа дахыҵны, аӡәаӡәала иганы ирҭиуа иалагар, усҟан иааирыхуа абжа амҩа қьира иақәирӡуа акәымкәа, иара абраҟа иҭиртә еиԥш алшара иҭатәуп. Анкьа ишыҟаз еиԥш, иаарыхны анаҟа адкыларҭаҟан, хәыҷык шәаргьы зынӡаск шәуцәгьахазу, абзиарақәа хәыҷык шәаҵкьыс ҳа ҳфонтанқәан. Иҳауз алшарақәа ҳхы иҳархәома, мамзаргьы шәгәаанагарала ҳалшарақәа рыҽдмырҭбаарзаргьы ауеит Урыстәыла асанкциа ақәшәеижьҭеи? Шәгәаанагара. Иааркьаҿӡан сминуҭуп. Еилкаауп, азҵаара, егьырҭ азҵаарақәа реиԥш ҩ-ганк амоуп. Ганкахьы иахьҳахәо ыҟоуп, ҳәарада, Урыстәылатәи аџьармыкьа, аџьармыкьа анысҳәо, иара атәыла зегьы ауп изысҳәо, ҳа ҳзыҳәан иаҳа иаатуеит, аконкуренциа иаҳа имаҷхоит, ҳәарада, ҳаргьы атоварқәа ҳамазар, ақыҭанхамҩа иалхноума, даҽа апромышленность аҟынтәиоума ҳамазар, уахь ҳкылсыртә аҭагылазаашьақәа ҟалеит. Аҵәақәагьы ҳҭахуп, Аполлон Алмасханович, ухаҵкы. Аҩнуҵҟа. Мамоу, аҵәақәагьы ҳҭахуп, иаҳҭиргьы агьамаӡам, зегьы ҳҭахуп. Аҵәақәа маҷуп макьана. Значит, макьана имаҷуп, уи ҳаҳахьеит ҩыза акритика, аха уи иашаӡам. Аҵәақәагьы ҳҭахуп, ачаигьы ҳҭахуп, зегьы ҳҭахуп. Агьырахь, ҳәарада, асанкциақәа Урыстәыла ирықәыӷәӷәоит, ҳәарада. Уи нас еицырдыруа усуп. Иара ацхыраара иҳанаҭогьы, ҳанаҭозгьы, ԥыхьа еиԥш усҟак, шԥасҳәари, усҟак алшара аман. Алшарақәа еиҳа имаҷхеит сҳәар, сажәа иашамхар ауеит, аха ус имариаӡамызшәа збо. дара рзыҳәангьы ус имариаӡамызшәа збоит, нас дара рпроблемақәа ахьҳамбо, уигьы еилаҳкаароуп, нас аҭагылазаашьақәа зны анс иҟалоит, зны арс иҟалоит, даргьы еилаҳкаароуп, ҳаргьы ҳҽҳаршьцылароуп. Дара рыцхыраара маҷхеит, аха ҳара ҳхы ҳахәар Рыцхыраарагьы маҷӡам, имаҷӡам, иаҳҳәап, сынтәатәи ашықәс 7 миллиардки 700 миллиони ҳауран иҟан. Уи даҽа зҵаароуп, аха уажәы апарламент ирыдыркылеит уи зақәҵара, 2 миллиардки бжаки иагдырхеит ари ашықәс ацхыраара. Уи изыхҟьаз са исыздырам, аха, ну, Иагдырхо, ииарго ҳақәуп. Иагдырхеит сынтәатәи. Уи нас ҽааны иҳаур бзиоуп, иаҳмоур, так сказать, Иҟаҵаӡамызт апроектқәа. Урыстәыла акымзарак акгьы ианагаӡом, убри жәдырыр сҭахуп сара. Иианаго закәи ара? Урҭ абиуџьет аныҟарҵо, абиуџьет улҭадыртәеит, инҵәеит, убиуџьет уалгеит. Уи Лиова иаша иҳәеит, ииагара уи ҳәа, уи абиуџьетный азакәан, абиуџьетная система уи иаздырӡом. Уи иаздырӡом. Есть календарный финансовый год, инҵәеит, и всё. Ҳара ҳазыҟаҵамзар, уигьы хәарҭаӡам, иаша уасҳәап, иаахҵәаны ара адепутат иҳәеит, ҳапроект ыҟамзар, ҳаекспертиза ыҟамзар, ҳасмета ыҟамзар, уи ҳара иаҳхароуп. Аха уи аурыс аҳәынҭқар иабеихароу? Ҳара, значит, ҳара ҳҽазыҟаҳҵалароуп иаҳа, еиҳа дыррала ҳазнеироуп, профессионалла ҳазнеироуп абри аус, абри аизыҟазаашьа. Убраҟаҵәҟьа аусура аҭахуп ҳәа сгәы иаанагоит. Витали. Иааркьаҿны исҳәалоит. Иааркьаҿӡан. Акымзарак сҳәом, абри акызаҵәык сгәы иаахәоз аинвестициа аганахьала ара исҳәеит. Сыгәы иаахәаз абри амусор ахькаҳажьу иахьа, абри дыргылар иҭабуп ҳәа расҳәоит. Убраагьы ирацәаны, егьырҭ, нас, егьырҭ азҵаарақәа урҭ зегьы агәра згаӡом сара, аха ари иаҳа иақәыӷәӷәатәуп ҳәа сгәы иаанагоит, ҳаиҳабыра рганахьала аԥхьа иргылатәу иароуп, избан акәзар, уи ақыҭаҿгьы иҳамоуп уи аҩыза апроблема, ақалақьқәа рҿы иҟоуп. Особенно Абгархәык. Абри Ҷандара еилаганы икарыжьит. Асанкциақәа иадҳәаланы исҳәарц исҭаху иоуп, асанкциақәа лҵшәас иамои ҳәа. Аекономистцәа ишьақәдыргылахьеит, иҟоуп убыс факторы роста и пределы роста ҳәа, нас урысшәала исҳәоит. Абри пределы роста, абри санкциа иатәуп иара. Пределы роста иаҳа лҵшәа иоуеит убри аҳәынҭқарра иахьаҟоу. Пределы роста. Значит, пределы роста иаанаго иоуп, ианыҟам аекономика иаҳа ус ауеит, ианыҟоу аасҭа. Иҟоу абри, значит, аҭагылазаашьа бзиақәа рымҳәо, ианыҟоу аԥсабарантәи иумоуп, значит, аресурсқәа ыҟоуп, егьыҟоуп. Убысҟан аекономика ыӡуеит зынӡа. Иара Урыстәылагьы ус иахырҳәаауеит, Урыстәыла, значит, ишԥарҳәо, Урыстәыла проклятие природных ресурсов ҳәа. Ресурсов. Иамоу зегьы-зегьы иара иаԥырхагахеит. Ари егьзмамыз Иапониоума, егьиоума, значит, аекономика. Израиль. Аекономиа ҷыда ахьыҟало, иахьыҟамоуп абарҭ аресурсқәа. Нас, ус уҳәозар, значит, асанкциақәа ахьыҟоу иаҳагьы изеиӷьхеит, иара Урыстәыла ҳаргьы абрахь, значит, ҳаргьы акааҵра ҳалагеит, нас шԥа. Нас сара абра иааркьаҿны исҳәар сҭаху, исҭахыз Зынӡа иааркьаҿны. Ҳара иаҳҳәароуп, иарбан строй иҳамоу иахьа. Абри аинвестициақәа анаҳҳәо, ари аинвестициа ари бџьаруп, ари средствоуп. Иара анахь иурхар ауеит, арахь иурхар ауеит, иуԥырхагахаргьы ауеит, иухәаргьы ауеит. Иарбан строй иҳамоу? Аџьармыкьа економика ҳамоума ҳара, мамзаргьы иарбан економикоу? Ус рҳәоит иахьа, значит, акапитализм, аха акапитализм шәахкыкны иҟоуп. Абра иахьа ицәыҵагәаны иҳамоу капитализм ауп иаанаго иҳамоу. Ицәыҵагәаны, ма ичынтәу капитализм ауп иҳамоу. Мамзаргьы ицәыҵагәаны, абри ҳара ицәыраагар, абри ҳаҟәыҵроуп ҳара. Абри иҳамоу аиҩызара, ачынуаҩ, атәылауаҩ аиҩызара ирымоу, иҳамоу абри аҵыхәа ԥҵатәуп. Абизнеси аҳәынҭқарреи еидыхтәуп. Мамзар ари иҟоу, значит, ари аекономика иарбан алҵшәа иамоу, уи аҟынтәи, убри аҟынтәи. Аусураҿы уи аҵыхәа ԥҵатәуп. Саҭам Зелер Зурбеи-иԥа, уажәшьҭа шәахь ҳаиасуеит. Ну, ари Урыстәыла иҟалаз Аԥсны иазеиӷьхама ҳәа азҵаарақәа умыргылеит? Асанкциақәа. Асанкциақәа иҟалаз Аԥсны иазеиӷьхар ҟалон, Аԥсны ибзиан иаҳҭиуа ҳамазҭгьы. Абри ақыҭанхамҩа иахьа абас иркьаҿны ҳахалацәажәо са сгәы снархьуан. Асанкциақәа ҟалеит, аха ҳарҭ иҳаман атрадициала ачаи, амандарина, аҭаҭын. Ҳазлакылсуаз аҳәынҭқаррақәа рахь ижәдыруеит, Германиа иаиргон ҳҭаҭынқәагьы, ҳчаи аархәон. Уи ус џьоукы ирҳәоит, иаархәаӡом, зегьы-зегьы ҳәа, сынтәа шаҟаҩ аауеи ицо, ачаи шԥаарымхәо? Ачаи ақәхра ианалага абри изхароу? Изхароу ҳа ҳауп, аиҳабыра иахагылаз роуп. Абри шаҟантәы еимаҳкхьазеи? Ачаи изжәуа адунеи аҟны ауаа еиҵхо, еиҳахо азҵаара усҭоит уара. Еиҳахоит, хымԥада. Ачаи выращивать ахьыҟарҵо ареал иацлоу ишыҟац иҟоу? Адунеи иацлоума адгьылқәа, ирыцлоума? Адгьылқәа аҭыԥаҿ иҟоуп, аха Аҭыԥ аҟны иҟоуп. Нас абарҭ аныҟала ачаи ҳзыҭиуамзакәеи, Краснодарский край иҟарҵо шәымбаӡои? Ҳарҭ ари асанкциақәа ҟалеит, аха мандарина 14 нызқь гектар амандарина общественный сектор ҳаман. Уи уажәы иҟаӡам, иуҭиуа иумеи? Абра 10 нызқь тонн, 15 нызқь, 14 нызқь, 5 нызқь, 6 нызқь ҵыԥх ҳәа, сара уажәы ацифрақәа сцәеилагар ҟалоит, аха абри ҳа иаҳанагь ҳамаӡам, ицәырҳго иҳамоу. Ҳзамырхәоит ҳалшарақәа, ҳазыхиаӡам азы. Ҳарҭ иҟаҳҵаша абри Урыстәыла иҟақәам. Феихәа, мандарина, ачаи, абарҭ иҟақәоу абарҭ, иҟауҵар аконсервная промышленность, зегьы, зегьы абарҭ иузыҟаҵар, убарҭ уҭиуан, убрахь ориентациа ҟаҳҵароуп. Ақыҭа ҳа ҳамыцхраар, абра Агәаҵниа ишиҳәаз еиԥш, ақыҭа иӡо, убра инхақәа, убарҭгьы аҭаҳмадацәа шәышықәса, зқьышықәса нырҵаат, аха адунеи зымԥсахуа уаҩ дыҟам, ҳқыҭақәа зегьы ибнаны ақәыџьмақәа ҩвасуа иқәзаауан. Убри ақыҭатәы, сара аҳәара ҟасҵоит, хазы аспециалистцәа ааизганы абра ателевидение аҟны шәалацәажәоит. Убра аплан, чёткий план ҳәа абас рымҳәои, аплан. Аплан ықәыргыланы абри аус азутәуп. Ҳара ҳауп ақыҭа анышә иазҭа. Хазы абиуџьет иарбаны ақыҭа анхамҩа хазы иҟаҵатәуп. 150 миллион. Сара срықәшаҳаҭуп ирҳәаз, ҳара иаҳзеиӷьхон ҳахиазҭгьы. Ҳара ираҳҭаран Урыстәылаҟа иҟоу ашәыр аархәо дара атәым ҳәынҭқаррақәа рышә анадыркы, ҳара иҳамазҭгьы, ҳамҩа аатуан. Иахьа абри апомидор ҟаҵара ианалага, ари аструктура, иӷәӷәоу аструктура, рпомидор абнаҵәҟьа иаанкыло ианалага, ақәԥара иалагеит, избанда шәтоннала иргоит, ирцәыԥхасҭан убырҭ абыржәы аартра иаҿуп, абри ахәаахәҭра ҳабжьоуп. Иаҳнарбеит шаҟа иҽеим. Иҳамазҭгьы ҳара уаанӡа имырӡкәа, уи зыхҟьаз рацәоуп, сара ишымариам збоит, аха иҳамазҭгьы иаҳзеиӷьхон. Аха излаҳзеиӷьхеи, акгьы ҳамаӡам. Иаҳҭиуа ҳамаӡам. Изхароу ҳәара зҭаху ҳара ҳауп. Шәгәаанагара ҭабуп. Уи сара абри сақәшаҳаҭуп, абри ақыҭанхамҩа хазы аилацәажәара аҭахуп ҳәа. Домениа дызхагылоу абри акомиссиа иҟарҵаз аҟны аԥхьаӡа идыргылеит, ақыҭанхамҩа зҵаара арҿиароуп ҳәа иахәҭоу Аԥсны. Аха ҳара ус ҳҳәаӡом, зегьы абри акурорт, аҳәара зҭаху атуризм аԥара бзианы иаанагоит иахьазын, аха аҟара ҩба-хԥа аанагоит, ақыҭанхамҩа ҳзышьақәыргылоит. Аԥыжәара зҿлымҳара зҭаху ақыҭанхамҩа. Ақыҭанхамҩа. Ақыҭанхамҩа аԥхьа иумыргылар, атуризмгьы аԥара узаанагаӡом. Аԥхьа иргылоит. 1000 мааҭ аԥара ҳатурист инихт абра, 1000 рҟынтә 800 мааҭ уман уцаны иифаша нахьхьынтә иаахәаны иааугар, ара банковская система арҭ еицрыҳәо рацәаӡоуп, аус ауӡом. Ақыҭанхамҩа. Аԥара ҩаԥхьа ихынҳәны уахь ицоит. Еиҭа ицоит уахь. 20 капи узаан. Гьаргь Абниа. Апартиа Инар. Ари ара ирҳәаз сақәшаҳаҭуп. Хымԥада, Аԥсны аекономика, Урыстәыла аекономика арҭ еиларсуп. Анырра азанамҭар ҟалаӡом, агьырахь ишҳәаз еиԥш, ҳхы иаҳархәон даараӡа ибзианы, иахьа аинфраструктура бзианы иҳаманы, аалыҵ бзианы ицәыраҳго ҳаиқәшәаны ҳаҟазҭгьы. Иара ус ҳшыҟоугьы, хымԥада, еизҳаит абри експорт ҳәа ҳзышьҭоу. Избан акәзар, конкуренциа маҷхеит, избан акәзар, Урыстәыла иҟалеит аҭахрақәа ҳаалыҵ. Убри азын ара зегьы срықәшаҳаҭуп, хымԥада, иахьҳақәманшәалахазгьы ыҟазар ҟалап, аха иааидкылан иуҳәозар, хымԥада, асанкциа ари хәарҭаӡам. Ари иҽеим усуп. Еилкаауп. Ҳаҭыр зқәу аҩызцәа, иҭабуп ҳәа шәасҳәоит, ҳдырраҭара маҷ-маҷ ахыркәшарахь инеиуеит, уахатәи ҳдырраҭара ԥсышәала иҭыҵуеит ҳәа ианыӡбаз атема еилкаамызт, Аԥсни Урыстәылеи ҳусутә еизыҟазаашьақәа ҳрылацәажәап анаҳҳәа, изӡом, маҷк ашәара сыман, аекономика алацәажәара хьанҭахоит ҳәа, аха ицәгьамкәа ԥсышәала хьахьаҳәа иҳарцәажәеит аекономика ҳәа сҳәар сҭахуп. Адгылара сышәҭозар. Аекономика цәажәом акәымзар, ҳа ҳцәгьамызт. Иҭабуп ҳәа шәасҳәоит, адырраҭара шәахьалахәыз, ҩаԥхьа ҳаиқәшәаанӡа. Абзиараз. Ҭоуп, ҭоуп.